Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ba'd. Rabbil alemin Kur'ana pîroz de dibêjîtin ve inneke le ala xuluqin azim. Pesna pêxemberê me diket û medhê wî diketin û mêjûya wî ya spehî û ya paqiş bo me deten yasîn. Bin sîbera vê ayetê me divêt em behsê rewişta bikeyn û behsê saloxetê can bikeyn yê ku avakirina milleta tê de û civaka tê de û xêzana û kesa tê de hey. Em ê berê xwe bideynê Rabbil Alemîn ev ruknê îslametiyê ev ê li ser me wacib kirî her pênc mebesta pêxemberî an mebesta ku em bijin ya Rabbil Alemîn ê di van rukna de ne ev e biye ku zehmetekî bû me çêketin kirina vê nivêjê de encamdana rojiyê de çûna hecê de dana zekatê de û peyva şehadetê de ku eqîde ye û hizir e û bîr e. Her ruknekî ji va heke tu vê berê xwe bidê Rabbil Alemîn pê mebest pêçe exlaqekî ewlewiyetê detê giringiyê detê ku evî exlaqî em bi xwe xilalê evî ruknê evî stîna îslametiyê em bi xwe wergîrin. Em dê çîne nivêjê reqem êk Rabbil Alemîn çi dibijît? Bijît ve eqîmî salat inne salate tenha anil fahşai vel munkar. Nivêjê bike ey mirovê bawerdar anî Busulman Ya Rabbi bu çi em nivêjê bikin her wecî cihê pisyarê û tu hindî ke nivêje mirovê dete paş hemî karêt şaş û yet xelet û yet guneh. Yêden bu mervêrê diyar bû ku manewê nivêjê faydekê tu dihey. Divêt ev nivêje kartêkê nivte biket û tu xwe nedeya warê guneha û yê serpêçiya û yê dilçûnê heram. Çîne zekatê. Rabbil Alemin çi dibêjte me? Bêtê xud min emwalihim sadaqatan tutahhiruhum ve tuzekkihim biha. Cihekî de çi dibêjît? Ve men yuqa şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Zekatê bêtê ya Muhammed ji zengînê we werbigire û de feqîrî û hejarê we boçî gotê da nefsê we paqij bin, da fêlê merdiyên bin, da fêlê rehmê bin, da hestê feqîratî û muanatê xelkî û birs û tirsê we biketin. İذا berê Xwedê Rabbil Alemin ev çende ji kê viyaş mirovê Musulman xilalê kirina ya zekatê da. Da biçîne hecê. Hecê Rabbil Alemin çi ji me dixwazîtin? Bêjte el heccu eşhurun ma'lumat femen farada fihinne el hecce fela rafefe ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعل من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. بيت حج دم خويا هاي أبي كرب العالمين سر فرض كر أكون بيجن ناوي دركف وجيجت عقل هاي مال هاي صحت هاي بيت أبي شو يريد سيت تشتات فيه شيار بيتن جرو بكيشان نكتن معاملات هذا صحبت يت سياسي دا صحبت آيني دا صحبت نتوي دا چونكي نجي هندية جي عبادتية يه ذكرية يه هندية كو أم چه بكين ومن يعظم شعائر الله. أم پس ناخود البری بکین تکبیرا پنگیوین حمداوی بکین سوپاسیاوی بکین استغفارش وی بخوازین ام قرآنی بخوینین ام طواف بکین ام سعی بکین. برای خدا رب العالمین گفت فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. ویری نجه جن اینان دنیا پروژه زواجی نجه تجارتیا نجه برو بازو کنیا نجه ململانا یا قومیه و یا حزبیه و یا مذهبیه. گفته و هر کاری تو بکی رب العالمین آگاهیه و تقوا خو لزدای بگه. برای خود چند اخلاق نشان دادن و هم تحمل مقابل خوب کن عرب، ترک، فرس، امریکیه هم پیک و جیان نشان دادن که هم ویری و اوج اخلاق کن نشان دادن که برای خود و هم چند لهجه و چند دبو کن چند عالم خرا حاضر که همیت بنسی برای رب العالمین قبله ما ایکه قرآن ما ایکه خود ما ایکه پیغمبر ما ایکه. هم دی چین روژیه روژیه رب العالمین چشمت خازیدن بجد إذا كان صوم يوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق بري خده وإن قاتله أو شتمه أحد فليقل إني صائم. أو منو في روجي گرفت في گلک اشیار بدن بلفظیه نکتن ازمان رشیه نکتن شر و جرا و نزاعتا نکتن برو بکشانه نکتن گفت هکی یکی بالا خوشی نکرد بلا او بنفس خود از بجمع خو وک روجی گر بجمع برا والله از شیم جواب بدم بس از بروجی ما از شیم بس و خبر دادم بس از بروجی ما از شیم کو او که قوت بگل تب کاری بس از بروجی ما. إذا برای خوده گفت اخلاق نشان مدت اف برساتیا اف دیر کفتناش خواردن و خواردن بس اوه کو روجه و بلکه اخلاق که نشان مدت یه تحمله یه صبره یه کتود مجتمع دال دایره که سایق تاکسی موظفی پیشمرگه شرطه مروری دلویره ایمانات دیار بید درجه و پلاوه دیار بیدن. پیغمبر صلوات خدا سر بن روژه کش روژا. Wek serhatî bo hat bêjîn ku wezet kir xenaîm an ku em bêjin kel û pel evê ku bi dest ve hatin cîhadê, yekî bo diviya ku ev bike hetka pêxemberî bet an jî diviya ku ev bike pêxemberî bêşînîtin nefsiyen, gotê ya Muhammed i'dil. Ne gotê pêxember û ne çi, gotê edaletê bike ji dabeşkirina eva totkey ser bisurmana. Maneyê heke pêxember edaletê neke bi kê dike. Îmamê Umer gelek aciz bû, sehabî gelek aciz bûn ku evî mirovî kirêt gel pêxemberî teamuleka kirêt kê. Hîna pêxemberî selavet xwe li ser bin pê kenî û gotê bînin ji beyt û mal muslimîn bi denê pêxemberî wekî wî bersiv neda. Vêca vê bi me diyar kir ku teamul bil mithl We cezau seyîetin seyîetun mîthluha em wê nekeyn. Em vê bigerên berê Xwedê çawa dê ya qenc dayîne şîne ya xirab. Çimkî dinya ya kurt e, dinya îmtîhan e, dinya cihê çe yê reftaran e. Pêxember silavê Xwedê ser me çi dîşa me didet? Bijît la tehasedû we la tebaxezû we la tenaceşû berê Xwedê we kûnû îbadallahî îxwana. Em hesûdî bê ku du nebeyn, em pişta xwe nedeyne yê ku du, em tiştê yê ku du bêqîmet nekeyn. Em kirine nava û milmilanê gel êk û du nekeyn û xeybeta êk û du nekeyn ku tê wekî birayê êk bin. Em dê bi vê serkevîn. Hêviya me ji Xwedê ew e ku Rebbil Alemîn taetê me û zikrê me û stînê Îslametî ev ê em kar tînîn, mercê baweriyê em kar bînîn, hemî bîte exlaq û sal û xet. Em rengvedana wê jiyana xwe de tetbîq bikeyn, di xêzanê xwe de û di wezîfê xwe de. Wa axiru da'wana. Enil hamdulillah Rabbil Alemîn, wesselatu wesselamu ala seyyidil murselîn.